Nous allons maintenant déterminer ensemble les primitives des fonctions de référence. Ces fonctions de référence, f de x égale k, la fonction constante, f de x égale x puissance n avec n appartenant à n étoile, ou encore f de x égale exponentielle de x, sont toutes continues sur leur domaine de définition. Et si elles sont continues sur leur domaine de définition, elles admettent des primitives sur leur domaine de définition, et c'est ces primitives-là que nous allons déterminer ensemble. Nous allons commencer par déterminer les primitives de la fonction f définie sur R par f de x égale k, donc de la fonction constante. Cette fonction constante, elle est continue sur R, elle admet donc des primitives sur R. Ces primitives sont de la forme f de x égale. Donc on cherche une fonction dont la dérivée est égale à k. Quelles sont les fonctions dont les dérivées sont égales à k? Donc ce sont les fonctions de la forme k fois x. Donc quand on dérive k fois x, on obtient bien k plus une constante c appartenant à R. Si on dérive par exemple kx plus 2, on obtient bien k. Donc l'ensemble des primitives de la fonction définie sur R par f de x égale k sont les fonctions du type grand f de x égale kx plus c. On considère maintenant la fonction f définie sur R par f de x égale x. Cette fonction est continue sur R, elle admet donc des primitives sur R, et on va déterminer ces primitives. Donc ces primitives sont de la forme f de x égale, donc on cherche une fonction dont la dérivée est égale à x. Une fonction dont la dérivée est égale à x, on se dit que si on dérive x2, on obtient 2x. On n'a besoin que de x, donc on va mettre 1 demi de x2 plus donc une constante qui est donc un nombre réel. Si on dérive 1 demi de x2 plus c, on obtient bien x. Donc l'ensemble des primitives de la fonction f de x égale x sur R sont ces fonctions-là, grand f de x, qui sont de la forme 1 demi de x2 plus une constante. Les primitives maintenant des fonctions définies sur R par f de x égale x au carré, qui sont des fonctions continues sur R, et qui admettent donc des primitives sur R. Ces primitives sont de la forme f de x égale. Quelles sont les fonctions dont la dérivée est égale à x au carré? On se dit qu'en dérivant x au cube, on va obtenir du x au carré. Quand on dérive x au cube, x3, on obtient 3x2. On n'a besoin que de x2, donc on va diviser par 3. Si on dérive un tiers de x3, on obtient x2, et on peut ici rajouter donc une constante c pour avoir toutes les primitives de la fonction petit f de x égale x2 sur R. Nous allons maintenant généraliser les cas de f de x égale x et f de x égale x au carré que nous venons de voir en traitant le cas f de x égale x puissance n avec n appartenant à n étoiles. Ces fonctions f de x égale x puissance n sont continues sur R, elles admettent donc des primitives sur R, et il s'agit de déterminer ces primitives. Alors ces primitives sont de la forme f de x égale. Donc on cherche une fonction dont la dérivée est égale à x puissance n, où n est bien sûr un entier strictement positif. On se dit qu'en dérivant xn plus 1, on obtient du x puissance n. Quand on dérive xn plus 1, on obtient n plus 1 fois x puissance n. Donc il faut diviser par 1 sur n plus 1 pour obtenir x puissance n. Et en rajoutant une constante c, on obtient l'ensemble des primitives des fonctions f de x égale x puissance n sur R. Soit f la fonction définie sur 0 plus l'infini par f de x égale 1 sur x, c'est la fonction inverse. Cette fonction est continue sur son domaine de définition. F admet donc des primitives sur son domaine de définition, c'est-à-dire sur 0 plus l'infini. Ces primitives sont de la forme f de x égale, donc on cherche une fonction dont la dérivée soit égale à 1 sur x. Quelle est la fonction dont la dérivée est égale à 1 sur x? C'est ln de x, qui bien sûr est définie et dérivable sur 0 plus l'infini. F de x égale ln de x plus c, une constante pour avoir l'ensemble des primitives de la fonction f de x égale 1 sur x sur 0 plus l'infini. Soit f la fonction définie sur R étoile par f de x égale 1 sur x puissance n, où n est un entier supérieur ou égal à 2. Le cas n égale 1, nous l'avons traité, c'était donc la fonction f de x égale 1 sur x. Là, nous traitons f de x égale 1 sur x puissance n, n appartenant à grand N avec n supérieur ou égal à 2.
Donc cette fonction est définie sur R étoile, elle est continue sur R étoile, elle admet donc des primitives sur R étoile. Et ces primitives sont de la forme f de x égale, donc nous cherchons des fonctions dont la dérivée est égale à x puissance moins n. Quand on dérive x puissance moins n plus 1, on obtient moins n plus 1 fois x puissance moins n. Nous, on a besoin de x puissance moins n seulement, alors qu'en dérivant ici, on a moins n plus 1, x puissance moins n, donc on va diviser par moins n plus 1 et rajouter une constante pour avoir l'ensemble des primitives. Cette écriture, on peut aussi l'écrire autrement, donc moins 1 sur n moins 1, et ici 1 sur x n moins 1 plus c. Donc l'ensemble des primitives de f de x égale 1 sur x puissance n avec n supérieur ou égal à 2 sont les fonctions grand f de x qui s'écrivent sous cette forme-là, moins 1 sur n moins 1, 1 sur x puissance n moins 1 plus c, où c est une constante, est un nombre réel. La fonction f définie sur 0 plus l'infini par f de x égale 1 sur racine carrée de x maintenant. Cette fonction-là, nous ne l'avions pas jusqu'ici considérée comme une fonction de référence, mais c'est une fonction de référence pour ce qui concerne les primitives. Donc f de x égale 1 sur racine de x définie sur 0 plus l'infini. Cette fonction est continue sur 0 plus l'infini. Elle admet donc des primitives sur 0 plus l'infini et ces primitives sont de la forme grand f de x égale, donc nous cherchons une fonction dont la dérivée soit égale à 1 sur racine de x. Si vous vous souvenez, quand on dérive racine carrée de x, on obtient 1 sur 2 racine carrée de x, et non pas 1 sur racine carrée de x. Donc, quand on dérive racine carrée de x, on obtient 1 sur 2 racine carrée de x. Donc, en dérivant 2 fois racine carrée de x, on obtient bien 1 sur racine carrée de x. Et on ajoute une constante c pour obtenir l'ensemble des primitives de f de x égale 1 sur racine de x sur 0 plus l'infini. La fonction exponentielle de x maintenant, soit f, donc la fonction définie sur R par f de x égale exponentielle de x, f est continue sur R, f admet donc des primitives sur R, ces primitives sont de la forme f de x égale, donc on cherche des fonctions dont la dérivée soit égale à exponentielle de x, et là c'est particulièrement simple parce que ces fonctions sont de la forme exponentielle de x plus une constante c appartenant à R. Donc la fonction f de x égale exponentielle de x admet des primitives sur R qui sont sous la forme f de x égale exponentielle de x plus c appartenant à R. Les primitives de la fonction définie sur R par f de x égale cosinus de x maintenant, c'est une fonction continue sur R, et donc elle admet des primitives sur R. Ces primitives sont de la forme f de x égale, donc on cherche des fonctions dont la dérivée est égale à cosinus de x, et on sait que la dérivée de sinus de x est égale à cosinus de x, donc f de x égale sinus de x plus c, pour obtenir l'ensemble des dérivées, c donc étant une constante, un nombre réel constant. Donc les primitives de la fonction f de x égale cosinus de x sur R sont les fonctions grand f de x égale sinus de x plus c appartenant à R. La fonction f de x égale sinus de x maintenant, cette fonction est continue sur R, elle admet donc des primitives sur R, et il s'agit pour nous de déterminer ces primitives. Est-ce que l'on connaît une fonction dont la dérivée soit égale à sinus de x? Alors on sait que la dérivée de cosinus de x est égale à moins sinus de x, donc f de x égale moins cosinus de x. Si on dérive moins cosinus de x, on obtient sinus de x. On ajoute une constante c pour avoir toutes les primitives de la fonction f de x égale sinus de x sur R.